El agua es vida. ¿Te has detenido a pensar qué pasaría si un día abres el grifo y no sale ni una gota? Suena aterrador, ¿verdad? Pero es una realidad que podría estar más cerca de lo que imaginamos. Nuestro planeta azul, aunque parezca tener agua en abundancia, solo tiene un pequeño porcentaje de agua dulce disponible para consumo. Y cada día, con el cambio climático y la contaminación, este recurso se vuelve más escaso. Imagina esto. Mientras tú dejas el grifo abierto al cepillarte los dientes, hay personas en otras partes del mundo que caminan kilómetros solo para conseguir un poco de agua limpia. Es momento de despertar y actuar. El futuro de nuestro planeta azul está en nuestras manos.